bengkok dimakan tali titian runtuh iko paraku bacinto dalam bacinto sayang tapi babagi bakaran tonyo ay babale tapi rasanya tak sakit diri dan curang menangguangkannya dan tak mulai kalama cintonan dulu di bari baik kironyo kalau lai babu jua dia hari diumbu jomani untai kato layuan urau manjo namun balik rangkuangan nyodek mana hantang tak hilang juang ada naik babarikan hanyalah janji-janji ka orang babukwikan katiak syarat tersayang eloklah abang panah malam pamutwi tali dia dan curang namanya melek. Ini udah rusak ya? Iya. Udah rusak. Ini udah rusak selalu ya. bengkok dimakan sarung dan bengkok dimakan tali titian runtuh iko paraku bacinto dalam bacinto sayang tapi babagi bakaran konyo mataku lain babale tapi rasanya tak lagi diri dan kurang menangguhkannya dan sangkolan kalama cintonan dulu di bari baik dironyo kalau lain babu jua dia hari diumbu jomani untai kato rayuan kurau manjong namun kale rangguangan nyodek mana hantangi tak hilang jua pada naik babarikan hanyalah janji-janji ka urang babukwikan kasih syarat sayang eloklah abang panah malam pamutwi tali dia dan curang